Әйе, шунан. Кан үлән. Йә, күп бит үләннәр. Мята, мелисса, нидә ағастарҙан ҡушалар атамалар? Сия, малина, карагат, әлбиттә, һеҙ барыһын да беләһегеҙ, барыһын да ҡулланаһығыҙ. Юкә, әлбиттә, иң мөһиме. Шулай дөрөҫ. Әйе, Динә, тимәк, беҙҙең бөгөн самауыр янына сәй яратыусы апайлар һәм туғандар, ағайҙар, юҡ, ағайҙар юҡ инде ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Барыһы ла тик сәй яратыусылар ғына йыйылған. Беҙҙең ағайҙар настоящий башҡорттар менән өйгә сәй эсеп кенә ҡалғандар. Ҡатындарын бейергә ебәргәндәр, шулаймы? Һәм бөгөн тик һеҙҙең өсөн тәмле сәй өҫтәле, күңелле йырҙар, дәртле бейеүҙәр һәм бик ҡыҙыҡлы уйындар әҙерләнгән. Рәхәтләнеп уйнайыҡ, көләйек, бергәләшеп бейейек һәм бөгөнгө кисәнең йәмен күңелебеҙгә индереп, артабанғы буласаҡ сараларға ла килерлек көс алып ҡайтырға яҙһын. Әйе. Һеҙ беҙҙең менән бейергә әҙерһегеҙме бөгөн? Йырларға? Әлбиттә. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, беҙҙән башлап ебәрәйек. Сәхнәбеҙ түренә беҙ Сөмбөл Юлбаҫкинаны саҡырабыҙ. Әйҙәгеҙ, алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Бейегеҙ, бейегеҙ. Инде теге барып киттегезме, шулаймы? Е, беймей. Анда түгел, ә бейей торган байрам. Әйдәгез, күмәкләшеп бер күңел ачып кайтайык бүген. Бер һеҙгә викторина һорауҙары биреп, йомаҡ ҡуйып алайыҡ тигәйнем. Уйнайыҡмы? Әйҙәгеҙ, уйнайыҡ. Беренсе йомаҡ. Һары бейән ыңғыраша, оҙаҡламай ҡолонлар. Нимә була икән? Һары бейән ыңғыраша, оҙаҡламай ҡолонлар. Әйҙә уйлайыҡ әле, нимә икән? Һары ел самауыр, әйе, дөрөҫ. Ишетелмәй? Ишетелмәй икән. Мин һеҙгә яҡын килгәндә файҙа юҡ, ул микрофон тауышы асылһа. Икенсеһе. Тотҡандан ғына тот мине, сәйеңде эс, һыуытма. Сәй эсеп туйғас, мин һине, һин мине йыйырға ла онотма. Күмәкләшкән тигәндә заварканы уртаға бүлеп ҡуяр. Кемде еңеүсе итеп алайыҡ? Гөлнара, ошоно уртаға ташлайыҡ та, кем беренсе йүгереп килә, шуға. Шулай йәштәр шустрый була. Киләһең. Миндә төшкән сәй бик тәмле, тик үзең бешеп ҡойма. Сәйҙе ҡойсы сыныаяҡҡа. Тәрилкәгә һин ҡойма. Алдан ҡысҡыраһығыҙ, белеп. Минең сәйемде икенсе берәү алып ҡуйыр тип алдан ҡысҡырырға булдығыҙ. Ярай, дөрөҫ. Аяғы дүртәү, ҡолағы икәү. Һарай эсендә һайрай. Самауыр был тоже. Быныһы ел түгел, просто самауыр. Быйыл. Бишенсе йомаҡ. Ашҡаҙанға яраланғанда ҡанды туҡтатырға ярҙам иткән үлән нисек атала икән? Нисек? Юл япрағы. ҡайтҡан, дөрөҫ. Бөтөн сәйҙе алып ҡайтып китерһегеҙ инде. Белһәгеҙ ҙә әйтмәй тороғоҙ, яме. Шаяртам әйтегеҙ. Иван сәйҙе ниндәй үләндәр, үләндән эшләйләр? Фиолетовый төҫтә. Дөрөҫ. Милаҡтан яуап бирелде беренсе. Балам. Фиолетовый төҫтә. Туҡҡыҙ башлы түрәләр түр башына менәләр. Ул сәй менән бәйле түгел, ул ашамлыҡ. Ул ашамлыҡ. Яңынан уҡыйым. Дөрөҫ, ҡорот. Бер яҡта яуап булды, ҡорот. Киләһе. Беҙләй, беҙләй, бигерәк йәне түҙмәй, гел тәмлене эҙләй. Себендең бал, себендең бал эҙләп йөрөгәнен күргәнем юҡ инде. Дөрөҫ булдымы? Бөттө. Инде афарин булдығыҙ, сәйләр, сәйле булдығыҙ бит инде. Тәмле генә. Ярай, рәхмәт уйын өсөн һеҙгә. Киләһе һүҙебеҙ беҙҙең матур, аҡыллы ғына, уңған ғына, бик моңло тауышлы йырсыбыҙ Рита Юнысбаеваға һүҙ бирәбеҙ. Рита, әйҙә. Дәртле йырың менән. Әйҙәгеҙ бейек барыбыҙ да. Ихлас булһағыҙ, һеҙҙе аҙаҡтан шулай уҡ бүләк көтә. Әйҙәгеҙ, тәүҙә беренсе команда ул беҙҙең йәштәр командаһы булһын һәм Йәштәр сыға, улай бергәләп төшөп яҡыныраҡ килде. Командаға исем Помощник сыҡтым тигән ине. Бер команда булһын һәм ошо Өсөнсө команда була. Өсөнсө команда була. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Сумкаларҙы һалығыҙ. Икенсе команда ошо саҡырып уртаға. Командаға исем уйлай торабыҙ. И бит исемдәр кәрәк булды. Килегеҙ бында. О, килә килегеҙ бында. Шәп. Беҙгә ярҙамға Ғәлинур Тансүлин. Уйындың шарттары былай. Беҙгә хәҙер Хәҙер команда, команда килә. Инде команда. Ҡайһы команданың исеме әҙер? Йәштәр командаһы әҙер, әйҙәгеҙ уларҙың исемдәрен тыңлайыҡ. Беҙҙең исем бер, ике, өс. Зәйхурҙар. Зәйхурҙар командаһы. Икенсе командалар әйҙәгеҙ. Башҡорт сәй Капитан беҙҙең исем тип әйтегеҙ. Беҙҙең исем. Самауыр. Бик матур исемдәр. Һәм уйындың шарттары. Хәҙер беҙ һеҙгә йыр ҡуябыҙ. Ул ретро йырҙар була. Һәр бер командаға берешәр йыр бирелә һәм беҙ уны дауам итергә тейеш булабыҙ. Йырҙың өҙөгө генә ишетеләсәк. Менә Башҡалар ҡыҫҡа бит. Һәм беренсе йыр ул беҙҙең йәштәр командаһына. Ҡалғандар шуны тороғоҙ. Әҙерһегеҙме? Мин килермен һеҙгә, хөрмәтле ҡунаҡтар. Әйҙәгеҙ, яҡынлағыҙ бейеү. Мин килермен, мин тип кенә, таң булып яныңа. Йолдызларым, нанына буятырмын, тик артына халык кулыңа. Мин килермен, мин килермен һиңә, таң булып юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым менән һәр көндә. Мин килермен, мин килермен һиңә, таң булып юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым менән һәр көндә. Булып йөрөрмөн мин, янә шанлар өстен белән. Фәрештәдәй канатларын йәеп, атлармын мин догаларым белән. Мин килермен һиңә, таң булып юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым белән һәр көндә. Мин килермен, мин килермен һиңә, таң булып юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым белән һәр көндә. Әйҙәгеҙ, бейеүҙәр! Тороғоҙ, бейеүҙәр! Бейеүҙәр, бейеүҙәр, бейеүҙәр! Ай, йәштәр, тороғоҙ бында! Әйҙәгеҙ! Булып йөрөрмөн мин, янә шанлар өсөн һинең белән. Фәрештәдәй канатларын йәйеп, янә шанлар өсөн һинең белән. Мин килермен, мин килермен һиңә, Таң булып иртәлә юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым белән һәр көндә. Мин килермен, мин килермен һиңә, таң булып иртәлә юлларыңды. Гөлем яҡтыртырмын, тиһен нурым белән һәр көндә. Тиһен нурым белән һәр көндә. Hey! Бейеү, бейеү, бейеү! Кисәге уңышлы ҙур рәхмәт һеҙгә. Халыҡ өсөн уйлағанда һеҙҙе һәр ялларҙа. Ҙур рәхмәт. Hey! Ҙур рәхмәт. Ғәлинур Хәмитов булды. Ҡәҙерле ҡунаҡтарыбыҙ, беҙ бөгөн кисәбеҙгә «Самауырым ҡайнаны, әҙер, сәй менән һыйлайым хәҙер» тигән бер бик шәп уйын уйлап сығарҙыҡ. Һәм хәҙер уны уйнар өсөн беҙгә барлығы 9 кеше кәрәк буласаҡ. Эйе, һайлап алыуҙы беҙ ошолайыраҡ итеп уйланыҡ. Беҙ һеҙгә хәҙер һорауҙар бирәбеҙ. Шул һорауға яуап биргән, дөрөҫ яуап биргән кеше беҙҙең уйынға сыға. Бик ҡыҙыҡ уйын, ҡурҡмағыҙ. Уҡыйым беренсе һорауҙы. Сәйҙе беҙ ҡайҙа эсәбеҙ? Нимәнең артында ултырып эсәбеҙ? Беренсе ҡатнашыусыбыҙ беҙҙең бар. Киләһе һорау былай яңғырай. Ауырыған саҡта сәйгә нимә ҡушып эсәбеҙ? Бал. Кем әйтте? Өфөгә Ҡурҡмағыҙ, ҡыҙыҡ буласаҡ. Ул апайҙар әле сәй өҫтәле артында, әйҙәгеҙ, йәштәр. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Икенсе ҡатнашыусыбыҙ булды. Ҡара әле, Гөлнара, миңә баянан бирле ана яҡта берәү «мин, мин, мин, мин» тип ҡысҡыра. Ысла, кем ул? Хәҙер алып килә. Өсөнсө катнашыусы булды һәм киләһе һорау былай яңгырай. Урамда китеп барган адәмгә, ягъни белмәгән кешегә һеҙ кем тип һүҙ ҡушаһығыҙ? Нисек һүҙ башлайһығыҙ? Кем? Әй, әй, тимәк, был апай ысынлап та урамда уның эргәһенә ултырғанда, эй, тип һүҙ ҡушһа, аптырамағыҙ. Дүртенсе катнашыусылар булды. Рәхим итегеҙ. Микрофон бу. Ып-ысын башҡорт эҫе көндә мунса төшөп сығалар, тағын нимә эшләй тиҙер? Сәй эсә. Сәй, сәй эсә. Әйҙәгеҙ. Бишенсе катнашыусы, рәхим итегеҙ. Киләһе һорау. Сәйегеҙ тәмле булһын өсөн һеҙ унда нимә һалаһығыҙ? Шәкәр. Тағы ла өҫтәл артында ултырған апайҙар әйтте, тимәк, улар шәкәрләп тороп тәмле итеп сәй эсеп ултыралар. Йәштәр, йәштәр. Ваҡыт. Мин барған. Киләһе һорау. Өләсәйҙәр сәйгә нимә ҡушып эсә? Шәкәр, тағы. Ким? Киләм, что ли? Әйе. Ҡушамай бит, Ҡорот кем ярата, ҡулын күтәргеҙ? Кем ҡорот ярата? Бында йәштәр барлығы ҡорот яратҡан тип ҡысҡыралар. Әйе. Киләһе һорау. Ауылда, хәҙер хатта ҡалала ла икмәккә беҙ нимә һалып ашайбыҙ? Май, өлкән апайлар май һалай, ә йәштәр? Ҡаймаҡ. Әйе, кем әйтте? Һәм һуңғы һорау. Сәй ҡаты булмаһын өсөн уға нимә ҡушалар? Ике кеше өсөн уйнайым тип ҡысҡыра. Так, кем һөт ярата? Аппаҡ ҡына кофта кейеп килгән апайыбыҙ беҙҙең һөт ярата, мин беләм. Әйҙәгеҙ. Һеҙҙең ултырғыс көтә. Ярай, эшем һеҙҙе көтөп торһон. Һөтләп сәй эскәнсе. Хәҙер ҡатнашыусылар, һеҙ барығыҙ ҙа үҙегеҙ яуап биргән яуапты хәтерегеҙҙә һаҡланырмы икән? Шул һорау. Яңынан һорап сығайыҡ. Һеҙ ниндәй яуап Һөт, ҡаймаҡ һәм онотҡандар. Йәгеҙ. Бал. Әйҙәгеҙ, улай булһа, үҙебеҙ ҡушып сығайыҡ. Өҫтәл. Өҫтәл. Бал. Өҫтәл, бал, Мин. мин була. Эй. Эй, тип саҡырған. Әйе. Сәй. Сәй, Шәкәр. шәкәр, Ҡорот. ҡорот, Ҡаймаҡ. ҡаймаҡ һәм һөт. Барығыҙ ҙа ошо һүҙҙәрҙе хәтерегеҙҙә һаҡлағыҙ. Хәҙер мин һеҙгә бер хикәйә уҡыйым. Бәләкәй генә ул. Шуны уҡыған саҡта һеҙ үҙегеҙҙең шул һүҙҙе ишетһәгеҙ, баҫып тороп, кире ултырырға тейеш булағыҙ урынығыҙға. Ул тиҙ генә уҡыйым, шуға һеҙ йәһәт кенә торорға тейеш булағыҙ. Аңлашылдымы? Әйҙәгеҙ, башлайым. Һәр ғаиләлә иртәләрен ошондай күренеш. Мин йоҡонан уянғас, йыуынам да аш бүлмәһенә юлланам. Сәй ҡайнатырға ҡуям. Ипләп, өҫтәлгә һыуытҡыстан алып, ҡорот, һөт, ҡаймаҡ ултыртам. Эй, ниндәй рәхәт был йәмле донъяларҙа йәшәүе. Сәй ҡайнап сыҡҡас, шәкәр, һөт, бал ҡушып, тәмләп тороп, рәхәтләнеп сәй эсәм. Димәк, ҡара әле, барыһы ла хәтерҙәрендә һаҡлағандар микән һүҙҙәрҙе? Нисек килеп сыҡты? Был беҙҙең репетиция булды. Әгәр Эйе, ысынлап та был беҙҙең репетиция ғына булды. Ә хәҙер беҙ ысынлап та уйынды башлайбыҙ. Йәһәт кенә, тиҙ генә уйын. Segundo 3, 6. Ой, это Бал алып бирәле. Юҡ, шәкәр кәрәкмәй. Башлайбыҙ. Әй. Ҡорот өҫтәлдә, бал өҫтәлдә, ҡаймаҡ өҫтәлдә. Эй, әйҙә зинһар өҫтәлдә яһа, сәй эске килә, сәй эске килә. Эй, сөнки мин тыуған башҡорт ерендә. Эй, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм. Эй, бал ҡушып тороп мин сәй эсәм. Эй, һөт ҡушып тормайым, шәкәр ҡушмайым. Эй, мин тары сәй эсәм, мин тары сәй эсәм. Был сәй эсмә һуңынан. Уға һөт өҫтәп. Шуның өсөн ул бик тәмле һәм файҙалы. Әй, әй, ҡорот өҫтәлдә, бал өҫтәлдә, ҡаймаҡ өҫтәлдә. Эй, әйҙә зинһар өҫтәлдә яһа, сәй эске килә, сәй эске килә. Эй, сөнки мин тыуған башҡорт ерендә. Эй, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм. Эй, бал ҡушып тороп мин сәй эсәм. Эй, һөт ҡушып тормайым, шәкәр ҡушмайым. Эй, мин тары сәй эсәм, мин тары сәй эсәм. Бер нәмәне генә аңла. Мин шәкәрһеҙ эсәм. Бал юҡ. Эй, эй, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, эй, бал ҡушып тороп мин сәй эсәм, эй, мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, эй, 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 мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, эй, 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 мин сәй эсәм, мин сәй эсәм, эй. Туҡта. Нимәгә сәй эсмәҫкә? Шулай. Әй, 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 әй. Әсәй. Рәхмәт. Сәй тәмле. Оҡшанымы уйын? Бик күңелле булды, рәхмәт. Бик актив уйнаныҡ, уйнаныҡ. Эй, һәм сәйҙең бик хәлен үтте буғай. Әйҙәгеҙ әле хәҙер дәртле көйҙәргә бейеп алайыҡ. Бер ҙә ултырмайыҡ. Һәм һеҙгә бәләкәй генә, иң дәртле апайларға бәләкәй генә күстәнәс биреп китке килә. Башҡорт кейемендә килгән апай, һеҙҙең исемегеҙ нисек? Сәлимә. Сәлимә апай. Бик